ຄະນະພັກ ທຸກສະຫາຍຫົວໜ້າພະແນກການ ອົງການທຽບເທົ່າແນວລາວສ້າງຊາດ ອົງການຈັດຕັ້ງມະຫາຊົນ ສະພາປະຊາຊົນແຂວງ ແຈ້ງໃຫ້ພະນັກງານຂອງຕົນເອງ ເພື່ອພ້ອມກັນຢຸດຕິອອກຈາກເຮືອນ ໃນໄລຍະ 7-8 ມື້ຂ້າງໜ້ານີ້ນະ ຊ່ວຍລະງັບການຕິດເຊື້ອນີ້ນະ. ຄັນພວກເຮົາບໍ່ເຮັດແນວນີ້ນີ້ ພວກເຮົາບໍ່ຊະນະມັນແຫຼະ ເພາະວ່າສະຖານທີ່ປິ່ນປົວນັບມື້ນັບຈຳກັດ ຜູ້ຕິດເຊື້ອນັບມື້ນັບເພີ່ມ. ຂໍໃຫ້ບັນດາສະຫາຍຊ່ວຍສຸດຂີດເດີ ແຈ້ງລົງກຸ່ມຂອງພະແນກການ ອົງການທຽບເທົ່າ ຂອງສະພາ ຂອງແນວລາວສ້າງຊາດແຂວງພວກເຮົານີ້ ໃຫ້ເອົາໃຈໃສ່ ພ້ອມກັນຍົກສູງສະຕິລະວັງຕົວ ປ້ອງກັນບໍ່ໃຫ້ຕິດເຊື້ອຕື່ມ. ອັນນັ້ນແຫຼະເດີ ຊ່ວຍແດ່. Nyob zoo ib tsoom niam tsoom txiv los yog tsoom phooj tsoom ywg sawv daws, hnub no yog hnub tim 6 lub 11 hlis xyoo 2021, txwm rau lub sij hawm uas ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws tab tom muab qoob muab loo coj los tso rau hauv vaj hauv tsev. Yog li ntawd kuv yuav los tham txog ob qho xov xwm uas kub heev nyob rau lub sij hawm tam sim no. Xws li qhov xov xwm thib ib yog hais txog tus kab mob nyob hauv thoob peb teb chaws Nplog no yog muaj neeg tau txais tus kab mob yog 45,980 leej. Ho qhov xov xwm thib ob yog hais txog qhov kam nov ntawm cov neeg yuam txoj cai tsis mloog kham xaj los yog ceeb kam ntawm tsoom fwv uas yog nyob rau lub sij hawm tab tom muaj cov kab mob no sam sim nthuav txav nyob rau hauv xeev Luam Nab Thas. Yog li ntawd ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa nej sawv daws ho sib cog los caum lawv kuv qab mloog thiab seb kuv yuav muab piav kom tseeb rau peb sawv daws tau paub hais tias tus kab mob 2019 nyob rau lub sij hawm tam sim no yog zoo li cas rau li cas. Yog li ntawd suav txij li thaum muaj tus kab mob 2019 no los poob thiab los kis tau rau hauv peb teb chaws Laus los txog rau hnub tim 6 lub 11 hlis xyoo 2021 no, yog xam tag nrho cov neeg tau txais tus kab mob no yog muaj 45,980 leej. Ho cov lawv tau txais tus kab mob tshiab yog 960 leej. Cov lawv kho tau tawm zoo lawm es rov qab mus vaj mus tsev yog muaj 502 leeg. Cov tau tag lub neej txoj sia yog muaj 81 leeg. Cov tau tag lub neej txoj sia uas yog nyuam qhuav tag lub neej txoj sia tshiab tshiab yog muaj plaub leeg nyob rau hauv tuam ceeb Vias Cas. Dhau ntawd lawm nej sawv daws ho sib cog los mloog kuv yuav muab piav qhia tias nyob rau txhua txhua lub xeev ne ho yog muaj neeg mob thiab tau txais tus kab mob no muaj npaum li cas leej. Xws li nyob rau hauv xeev Nab Qhos Luam Vias Cas yog muaj 499 leeg. Nyob hauv xeev Luam Nab Thas yog muaj 153 leeg. Xeev Luam Phab Npas yog muaj 123 leeg. Xeev Vias Cas yog muaj 46 leej. Xeev Cas Pas Xas yog muaj 38 leej. Xeev Ub Doos Xais yog muaj 37 leej. Xeev Npauj Kaub yog muaj 28 leej. Xeev Xab Vas Nab Khej yog muaj 20 leej. Xeev Khab Muaj yog muaj 17 leej. Xeev Xas Nyab Npus Lis yog muaj 13 leeg. Xeev Xes Koos yog muaj 13 leeg. Xeev Phoob Xas Lis muaj yim leej. Xeev Npaus Lis Kham Xais muaj rau leej. Xeev Xais Xus Npus muaj ob leeg. Xeev Xas Las Vas yog muaj ob leeg. Dhau ntawd lawm yog cov xeev uas tsis hnov hais hauv no ces kuj yog lawv kuj tsis tau muaj cov neeg uas tau txais tus kab mob no. Yog li ntawd muab xam tag nrho cov xeev uas tau ntsib tus kab mob no nyob rau hnub tim 6 lub 11 hlis xyoo 2021 no yog muaj 15 lub xeev. Dhau ntawd lawm ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa nej sawv daws yuav tsum tau xyuam xim thiab mus qhov twg los ua zoo saib, yuav tsum tau rau ntaub npog qhov ncauj, rau tshuaj ntxuav tes ntxuav taw kom huv sib si thiaj li tsis muaj los yog thiaj li tsis tau txais tus kab mob no. Txuas ntxiv no mus nej sawv daws ho sib cog lawv qab los saib qhov kam nuav ntawm txoj cai uas tsoom fwv nyob rau xeev Luam Nab Thas lawv tau teeb tsa ib txoj cai hais txog cov neeg uas tau lab mab kham xaj thiab ceeb kas nyob rau lub sij hawm uas tab tom cov kab mob 2019 no sam sim nthuav txav loj nyob rau xeev Luam Nab Thas nyob rau hnub tim 4 lub 11 hlis xyoo 2021 no. Yog li ntawd tsoom tub ua hauj lwm hais txog kam tiv thaiv tus kab mob 2019 nyob hauv qib xeev lawv thiaj li tau tawm ib tsab ntawv xws li: Ib, cov tsheb uas thauj xim khab thiab thauj neeg los yog tsheb npuv qhua uas lawv tau hla lub xeev Luam Nab Thas no mus rau lwm lub xeev, txwv tsis pub nres thauj cov neeg hauv xeev Luam Nab Thas no mus rau lwm lub xeev thiab txwv tsis pub thauj cov neeg lwm lub xeev los nqis rau hauv xeev Luam Nab Thas. Yog li ntawd tsoom tub ua hauj lwm hais txog tus kab mob no lawv thiaj li tau vas txoj mab tab kas no los txwv cov neeg uas hla dhau peb ciam teb Luam Nab Thas no kom tsis txhob txais tau tus kab mob no coj mus sib kis yam nthuav dav xws li muaj li no. Zaum thib ib, yog tias leej twg tseem tawv thiab dwb thauj cov neeg uas lwm sab nraud coj los nqis rau hauv no thiab thauj cov hauv no mus rau sab nraud ces yuav raug pab maim li 5 xees kib toj ib lub tsheb thiab nrau ntawd lawm tseem raug sau npuab npas thwb ua pes lav tham khaws cia. Zaum thib ob yuav tau raug pab maim yog 2 lab kib toj ib lub tsheb thiab yuav raug kab tua. Dhau ntawd lawm yuav tau ywb cov es kaj xam tsheb los yog npav pab cam tua ntawv tsav tsheb thiab lwm lwm yam sab nraud ntxiv. Ob, tawm mus ua hauj lwm sab nraud los yog mus rau qhov uas muaj cov neeg muaj mob los yog cov neeg coob coob uas tsis tau rau ntaub npog qhov ncauj, xws li zaum thib ib yuav tau xwb xam ua hoo los yog qhuab ntuas qhia kom nws paub rau ntaub npog qhov ncauj tiv thaiv kom tsis txhob muaj mob. Zaum thib ob yuav tau raug pab maim 20,000 kib nrog rau uas lwm cov ntaub ntawv tseem ceeb yog npav pab cam tua thiab ntawv tsav tsheb. Peb hais txog ntawm tus neeg uas tau txais tus kab mob no lawm es nws tsis paub hais tias nws mob nws tseem mus ncig raub rau no thiab tseem coj mus kis rau lwm leej lwm tus yuav muaj li no, ces yuav raug pab maim li 1 lab kib. Dhau ntawd lawm, tej uas qhaj xis hais ub no nws yuav tau hav phij xoj thiab tseem raug dam nws qhab dis raws li txoj kev txoj cai nyob rau hauv peb teb chaws Laus. Plaub, hais txog ntawm cov neeg nyob rau lwm lub xeev los yog cov neeg nyob rau khej uas muaj qhuam xiaj siab ntawd es nws rov qab los nyob hauv xeev Luam Nab Thas ntawd, yog tias ho tsis tshaj tawm qhia rau tsoom tub saib xyuas kab mob ntawd, yog tias thaum lawv paub thiab lawv tau uas soj ntsuam paub tias nws muaj mob lawm ces yuav tau raug pab maim yog 1 lab kib thiab yuav tau raug dam nws qhab dis raws li txoj kev txoj cai. Tsib, yog tias leej twg tseem yuam txoj cai lub sij hawm mus los los yog caij tsheb caij tshuab raws li tsoom fwv lawv tau teeb tseg xws li muab lub sij hawm thaum sawv ntxov 5 moos mus txog rau thaum tsaus ntuj ntawd koj mus los kuj tau, tab sis dhau ntawd lawm koj tseem yuam txoj cai ces nyob rau lub sij hawm ntawd xws li yog zaum thib ib yuav tau raug kauj tuas thiab qhuab qhia yuav raug ua npuab npas thwb pes lab tham. Zaum thib ob yuav raug pab maim 2 xees kib thiab yuav tau raug kab es kaj xam ua pes lab tham. Tseem ceeb yog tej ntaub ntawv npav pab cam tua, ntaub ntawv tsav tsheb thiab lwm lwm yam sab nraud. Zaum thib peb yuav raug pab maim 5 xees kib nrog rau kab tsheb tej ntawd. Dhau ntawd lawm yuav tsum tau tiv thaiv rau phuam npog qhov ncauj los yog rau ntaub npog qhov ncauj kom zoo tshaj plaws. Rau, yog hais tias leej twg tseem yuam cai cav ngas liab los yog ua noj ua haus, ngas xum xiaus xaab xam, haus dej haus cawv ua pab ua pawg los yog lwm lwm yam sab nraud yuav tau raug uas kauj tuas thiab yuav tau raug hais xws li nyob rau zaum thib ib yuav tau raug kauj tuas los yog pab maim li 1 xees kib toj ib tug neeg, los yog tus tswv xab tham thij ntawd ces yuav tau raug pab maim yog 5 xees kib. Dhau ntawd lawm tseem tau ua npuab npas thwb tseg ua lab tham thiab. Nyob rau zaum thib ob yuav tsum tau raug pab maim yog 1 lab kib toj ib leeg, thiab pab maim tus tswv caub khoom uas lub hab ntawd yog 2 lab kib. Dhau ntawd lawm yuav tau kab tua xab tham thij Thiab tsis tag li ntawd yuav tau coj tus tswv xab thas thij ntawd coj mus kab tua li 48 xuaj moos, thiab yuav tau qhia txoj kev txoj cai kom nws nkag siab. Xya, yog tias leej twg tseem yuam txoj cai muag tej khoom haus xws li dej cawv los yog nce zaub mov nce xim qhab ub no tej yam li uas phij pov ka tib ces nyob rau zaum thib yuav tau raug kauj tias thiab raug pab maim yog 100,000 kij, thiab yuav tau ua npuab npas thwb pes lab tham. Nyob rau zaum thib ob yuav tau raug pab maim yog 5 lab kij, nrog rau txwv tsis pub ua txoj lag luam no xuaj qhaus. Yim, yog tias leej twg tseem yuam txoj cai qhib hab kem, hab lib phaib, los yog qaib sib ncaws ua lwm lwm yam sab nraud, yog txhaum txoj cai no xws li nyob rau zaum thib yuav tau raug kauj tias thiab pab maim yog 2 lab kij, toj rau ib leeg ho tus tswv ntawd yog 5 lab kij toj ib zaug thiab yuav tau ua npuab npas thwb tseg. Zaum thib ob raug pab maim yog 5 lab kij toj ib leeg, thiab yuav tau coj tus tswv ntawd coj mus pab maim yog 10 lab kij, thiab haj tseem raug coj mus dam nws khab dis tam kod mais. 10, yog tias leej twg tseem am nuis khuam xab duaj coj cov neeg txawv teb chaws los yog cov neeg nyob rau lwm lub xeev lwm lub moos uas khwj nyaib yam tsis thwj toob raws li lab npiaj kas khwj nyaib hauv lawv txoj cai uas lawv tau vam tseg nyob rau hauv tsoom tub saib xyuas hais txog ntawm tus kab mob 2019 ntawm no, yog tias thaum lawv kuaj thiab lawv tau ntsib hais tias cov neeg no tawm thiab nkag los tsis raug raws li txoj kev txoj cai tsis muaj ntaub ntawv tej ces tseem tau raug pab maim xws li nyob rau zaum thib ib. Yog tias ntsib los yog kuaj phub ces yuav tau raug pab maim li 2 lab kij. Zaum thib ob yog tias kuaj phub thiab yuav tau raug pab maim li uas 5 lab kij ntawd. 11 hais txog ntawm tsoom tub ua hauj lwm. Nyob rau lub sij hawm no yog tias tsoom tub hauj lwm muaj ib tug twg yog tias nws muaj mob lawm es nws twb paub hais tias nws muaj mob nws haj tseem tsis caiv, tseem mus rau ub rau no, cuag li nws tsis paub hais tias nws muaj mob tseem coj tus kab mob no coj mus kis rau lwm leej lwm tus sab nraud, ua rau lwm leej lwm tus sab nraud muaj kev puas tsuaj ntau tsav ntau yam ces yuav tau raug dam nws khab dis raws li txoj kev txoj cai nyob rau hauv lab thab kos thiab. Yog li ntawd ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, muaj 11 nqe uas kuv tau hais los saum toj no puav leej yog cov ntsiab lug uas nyob rau hauv lawv txoj maj tab kas uas lawv tau kam nov tseg los no. Yog tias nej leej twg tau hnov thiab tau paub yuav tsum tau pab tib npab raws li lawv txoj cai uas lawv tau kam nov los no. Yog tias yus tsis caiv tiag thaum ntsib thiab thaum lawv tau los kuaj pom tau hais tias yus muaj mob thiab yus yuam txoj cai li no lawm mas yuav ua rau ib qho nyuaj siab, thiab tsis tag li ntawd yuav ua rau yus muaj kev puas tsuaj. Dhau ntawd lawm tseem ua rau yus poob nyiaj poob txiaj mus rau lwm leej lwm tus. Tseem ceeb yog cov nyob hauv nroog no yog yuav tsum tau ua tiv thaiv yus tus kheej kom zoo tiag tiag. Yus mus qhov twg yuav tsum tau rau ntaub npog qhov ncauj raws li lawv txoj cai uas lawv tau teeb tsa los rau hauv uas tsab ntawv no. Yog li ntawd ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, ob txog xov xwm kuv muab piav los tso tseg txij no xwb. Vam thiab cia siab tias ib tsoom phooj tsoom ywg sawv daws txawm qhov twg kuv piav tau yuam kev los thov nej sawv daws ho zam lub txim thiab. Yog li ntawd sawv daws nyob zoo.